Hoy, MDSD, atendimos un paciente con problemas de escoliosis con contractura muscular severo, descontracturando el cuerpo con trabajo de ventosas y presión muscular, liberando los puntos gatillos. Aliviando el dolor cervical, dorsal, lumbar y sacro. Aplicando las técnicas del Lumbar-Roy, articulará mejor los muslos, rodillas y piernas. Gracias por su confianza.